chini kok tv nai tonai jot khapang da hotai bohok chungna haina hai chini kok tv ni kok tuma jot lamsoko kok tuma rok kha mongya coming ps ni nai motharong no tiyei 171 battalion ni CRPF juanong no tiyei telemora ni Sdpo borong gonang Prasan Kanti Tripura salbrum brum no Lukurokno chubawo eba lama hogo oma higi nukjagi phaima haino tini kotor khe chubamung telemurani Sdpo borong gonang Prasan Kanti Tripura bini sakni bagui bo wansogya bo dofani bagui se wansogo dofa chugya ngi taman jarao dofano bahigi kuchugo karinani dofa masa yang taman jara dofano bahike sari oi khak sangnani dofa masom yang taman jarao bahike ri kutung ri oi bo abo haike dofano kchangma hamrinani obono naharmung borong gonang Prasan Kanti Tripurani wansukui naikha hanke kobangma MLA montroni kognabo wansuktai phiaba baksa MLA rok budbai mano jon hamjagei koplai khei rohoro phiaba borok koplai thamani yagulo tai coming amchai rogo thangai borok omo hairokai chubaya abo hai kaisa kuisu MLA rok botongo phiaba police ni bisingo botongo je sepano officer kotor ngi tongdi je sepano rang puisa tongoi tongdi sakni dofano sak naya sakni tongthok tei sakni musung tei sakni nukhungni bagai simi wansuknai obo hai police officer department bo tongo phiaba tini kaisa belaikino kha khamsuru suru bisingti phano kha tongthokmani belaikhe tongthlaijak tini coming amchani lukuro mongya coming a develop by khobjak 18 mura Tripura bostini takhuk bukhuk songno tini masing jorani somjangnai ri kutung thangi bagai kha telemurani Sdpo tai mongya coming ni PS tai 171 battalion ni CRPF juanong no khoboi tini thangi chubaikha telemurani Sdpo borong gonang Prasan Kanti Tripura bagai kha Kamal kutung masini Jora Chumjaknai khaksangnai masini Jora phigung borap khaitoman Jorao phigung borap khaya angnani bagai oma hekino tungphlajaknai ri kutung thangi bagai kha Chumjaknai Kamal kutung rok telemurani borong gonang Prasan Kanti Tripura tai coming amsaini Lukurok borong gonang Prasan Kanti Tripura no ashibad laikha nangtebo hamoi tongdi nangtebo sawoi tongdi mo hekino dofano chubawoi tongdi hinai phiaba baksa satai klayo MLA rok mantri rok nini MDC rok phano ngai tongkha hingke borok hingke omo heke ashibad manja phiaba tini police department ni khoroksa Sdpo bo borong gonang Prasan Kanti Tripura bono tini abo heke hamjalaikha o coming amsaini Lukurok Chukyani Jorao chugri rimani masayan Jora sari rimani obnotoi belekina tongthlaijak tini coming amsani Lukurok naitongdi chini kok tibini bisingtei telemurani Sdpo borong gonang Prasan Kanti Tripura Chukya Nukhung no ri kutung bagmani o mangphri rokno video report chini kok tv Patrolling CRPF 171 battalion by 171 battalion CRPF by Mungya kami PS juga ang STU fire joint patrolling of Tripura para hanjago akramura wo kasaro और जे tunnel tongmani और para और फैने बागै लामा कनेक्टिविटी खूब चाहिए उनका मेन जे नेशनल हाईवे होते अमो प्राय 3 किलोमीटर उनका और बेपाक बिगिना रोमांग उनका तब मासिंग कसा कलाई खेबा उनका चीनी डिस्ट्रिक्ट पुलिस नि तरफ থেকে जों दिनै रि कुटुंबा खाता अरनि बुरसुपुरा रोमांग